Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añárar muan no laijjó. Buijjó né, añárar muan no laijjó. Añárar muan no laijjó. Manúicor Mohibulláre ze kotol goijjé, ítara de, ítarar dóro, sáñzaiye moot do beggíne. Ottú lifoni noiddo, lifoni noiddo, Allaré dóro. Ein zulum goijjé de, manúicor janoré kotol goijjé de. Ín cóñço mamela no. Ín gura mamela no. Ar lifoni ar no diyum. Honnót ki asé beggín hoiyúm añára. Hóborodar, maincóttu. Ziyán goijjó yían dhoóñr zulum goijjó. Moloi mastor zin maijjó hín félo, Mohibullar kiyólla maijjó de akérottú. Mohibullar kiyólla maijjó de, Allaye ín sabut di giyé de, Mohibullar hoódde tui hoiyaré za. Allaye ín agottú Mohibullaré firistaye bata diyaré ín hoiyaré za faiyé de mootor ottór mazé cóhid óiyaré giyé de duniyaittú, duniyair mazé manúic ókkolóre fúna dibolla, esláha gorí dibolla ín. Maijjé mariyaré ar ki sabut? Boóut zone boóut dhoilla hoódde. Allaré ar no dhoro, 60 bosór, 70 bosór hoiyé te enore dami bano na. Kiyólla goródde kun ciyalo zindigi dhoilla gorí gorí, manúic ókkolore kotol gorí gorí. Ze mone hoó en goródde, añára nizam mari táki de. Hóbordar, honnór mazé ki asé, beggín hoiyúm añára. Fatal furuttú dóta aito no diyum, hóbordar. Insáf yián goillé goró. Manúic no sino tuáñra, ze mone hoó en, ze mone hoó en gorí gorí, ze mone hoó en gorí gorí. Eçé hodún lifoni de diya. Beadob ókkol. Allar Rosulor dhoro na. Kiyólla cótana goródde, hálot hondilla zano né tuáñra? Mohibullaré ze kotol goijjé, zedún manúic jonozat giyé deikkó né? Bála manúic noóile 1 lak 2 lak ken manúic e jonozar mazé, uggúa fissá moillé de edún no manúic. Mohibullar e jonozar mazé hodún manúic, lokkó lokkó manúic zaiyóre fura giyé de né? Só na ín? Manúic uggúare kotol gorí gorí ettór elomdare. Sára duniyair mazé uggúa hotá hoiyé asé de. Rifuzi kempor mazé uggúa ailé cúndor gorí sega peyong goróde uggúa manúic. Oinno zon loi hotá hoóde manúic. Tuáñrattú ibáre mariyaré de asé. Gorá foredde Allar nobiye hoiyé né ki? Allar nobiye manúic uggúa jahannamot no za, giya jahatot no zar, ibáre ze zaiyóre kotol gorí félo goi musolman en hoiyé né ki? Ze mone hoó en goródde, hóbordar. Aijjó nam no dóri, sámmottú nam dóri dóri hoiyúm. Hóbordar, Mohibullar maijjé de ítararé sáza do. Tuáñrar bútottu do. Hon hon hoçé asó de ín beggín hoiyúm añára. Zollaitta ham ín no goijjó, manúic ókkolore nakusur kotol gorí gorí, kotol gorí gorí, kotol gorí gorí. Endilla ham no gorá fán, duniyair mazé yián bicí hóraf ham. Allah naraz óde ham no goijjó. Ze koumor niki ujud no tákibo, manúic ókkolore kotol goríbo, sol zaraban. Koum ínor ujud 50 bosór, 100 bosór ódde no óibo mumikká. Hóbordar, goródde ín gollot gorór. Allaré dhoraiyóre de asé, mumikká sóiyi motabek ham goríbolla kucíc goró.